കീറി മുറിക്കാറുണ്ട്. നായാടും മുമ്പ് ഇരയുടെ നീക്കം തോക്കിന് നോക്കി വരയ്ക്കും പോലെ. നാടുകടത്തും മുമ്പ് അവർ കവിതയെ നാരിഴ കീറി മുറിക്കാറുണ്ട്. നായാടും മുമ്പ് ഇരയുടെ നീക്കം തോക്കിന് നോക്കി വരയ്ക്കും പോലെ. നാനാർത്ഥങ്ങൾക്കിടയിൽ ഒളിപ്പിച്ച് ആയുധവും കൈമാറുന്നുണ്ടോ? വാക്കിൻ കുഴലിൽ ബുള്ളറ്റുണ്ടോ? വരികൾക്കിടയിൽ സയനൈഡുണ്ടോ? നാനാർത്ഥങ്ങൾക്കിടയിൽ ഒളിപ്പിച്ച് ആയുധവും കൈമാറുന്നുണ്ടോ? വാക്കിൻ കുഴലിൽ ബുള്ളറ്റുണ്ടോ? വരികൾക്കിടയിൽ സയനൈഡുണ്ടോ? കുത്തും കോമയും അന്യോന്യം കൈമുദ്രകൾ കൊണ്ട് ഉരിയാടുന്നുണ്ടോ? ഒറ്റ കുളമ്പിലുയർന്ന് കാലം ഒടിമറയും ഭൂപടങ്ങളുണ്ടോ? കുത്തും കോമയും അന്യോന്യം കൈമുദ്രകൾ കൊണ്ട് ഉരിയാടുന്നുണ്ടോ? ഒറ്റക്കുളമ്പിൽ ഉയർന്ന് കാലം ഒടിമറയും ഭൂപടങ്ങളുണ്ടോ? നാട് കടത്തും മുമ്പേ സ്കാനറിലാകെ ചോര പൊടിച്ചത് കണ്ട് വീണ്ടും കവിതയെ വായിച്ചു. നാനാർത്ഥ നിഘണ്ടുവിൽ ഏറ്റിയിറക്കി. നാടുകടത്തും മുമ്പേ സ്കാനറിലാകെ ചോര പൊടിച്ചത് കണ്ട് വീണ്ടും കവിതയെ വായിച്ചു. നാനാർത്ഥ നിഘണ്ടുവിൽ ഏറ്റിയിറക്കി. കഴുത്തിലെന്തേ കൊരുത്ത ചൂണ്ട കൊളുത്ത്? ലോഹത്തുണ്ടോ? കുനിപ്പ് വള്ളികൾ പുള്ളികൾ കണ്ടവർ കയർത്തു ചോദ്യം ചെയ്തു. കഴുത്തിലെന്തേ കൊരുത്ത ചൂണ്ടക്കൊളുത്ത്? ലോഹത്തുണ്ടോ? കുനിപ്പ് വള്ളികൾ പുള്ളികൾ കണ്ടവർ കയർത്ത് ചോദ്യം ചെയ്തു. വിശപ്പുകൊണ്ട് പുഴുങ്ങാൻ ഉരുളക്കിഴങ്ങു തേടി നടക്കെ കുഴിച്ചെടുത്ത ഗ്രനേഡിൽ നിന്നും തറച്ച ചീളുകളാകാം. വിശപ്പുകൊണ്ട് പുഴുങ്ങാൻ ഉരുളക്കിഴങ്ങു തേടി നടക്കെ കുഴിച്ചെടുത്ത ഗ്രനേഡിൽ നിന്നും തറച്ച ചീളുകളാകാം. ഒളിക്യാമറയുടെ കണ്ണുകളല്ലേ തുറിച്ചിരിപ്പത്? നോക്കൂ, വിസർഗമൊന്നിൽ വിരലോടിക്കെ അവർക്ക് സംശയമായി. ഒളിക്യാമറയുടെ കണ്ണുകളല്ലേ തുറിച്ചിരിപ്പത്? നോക്കൂ, വിസർഗമൊന്നിൽ വിരലോടിക്കെ അവർക്ക് സംശയമായി. ഒളിച്ചിരിക്കെ കവറിൽ ഷെല്ലുകൾ പുകഞ്ഞു മണ്ണടിയുമ്പോൾ കടിച്ച തേളുകൾ ഒടിച്ച കൊമ്പിൻ കറുത്ത പാടുകളാകാം. ഒളിച്ചിരിക്കെ കവറിൽ ഷെല്ലുകൾ പുകഞ്ഞു മണ്ണ് ഇടിയുമ്പോൾ കടിച്ച തേളുകൾ ഒടിച്ച കൊമ്പിൻ കറുത്ത പാടുകളാകാം. ഉരുക്കുവേലികളിൽ പൈജാമകൾ ഉണക്ക് കാക്കും പോലെ അരയ്ക്കുമേൽ വടിവഴാത്ത മുറിവുകൾ കുറിച്ച ലിപി ഏതാകാം. ഉരുക്കുവേലികളിൽ പൈജാമകൾ ഉണക്ക് കാക്കും പോലെ അരയ്ക്കുമേൽ വടിവഴാത്ത മുറിവുകൾ കുറിച്ച ലിപി ഏതാകാം. വെളുത്ത കച്ച പൊതിഞ്ഞ് ഒരു ബിംബം പിടഞ്ഞു തീരും പാദം. മരിച്ച കുട്ടികൾ കളിച്ച പാവകൾ ധരിച്ച ടാഗുകൾ കാണൂ. വെളുത്ത കച്ച പൊതിഞ്ഞൊരു ബിംബം പിടഞ്ഞു തീരും പാദം. മരിച്ച കുട്ടികൾ കളിച്ച പാവകൾ ധരിച്ച ടാഗുകൾ കാണൂ. തിരഞ്ഞു കാണാതായവരിൽ കൈകുടഞ്ഞു പോകെ മരണം. വരച്ചപാട് കിടപ്പുണ്ടെങ്ങും തെറിച്ച് അലങ്കാരങ്ങൾ.
തിരഞ്ഞു കാണാതായവരിൽ കൈകുടഞ്ഞു പോകെ മരണം വരച്ച പാട് കിടപ്പുണ്ടെങ്ങും തെറിച്ച് അലങ്കാരങ്ങൾ. കറുപ്പ് തിന്നാറുണ്ടോ? കറ പൂതലിച്ചു കാണുന്നല്ലോ. മയക്കുവാൻ ആസ്പത്രിയിലെങ്ങും മരുന്ന് തികയില്ലല്ലോ. കറുപ്പ് തിന്നാറുണ്ടോ? കറ പൂതലിച്ചു കാണുന്നല്ലോ. മയക്കുവാൻ ആസ്പത്രിയിലെങ്ങും മരുന്ന് തികയില്ലല്ലോ. കഴിച്ചതെന്താണിപ്പോൾ? ചെമ്മണ്ണടുപ്പ് കോരിയെടുത്ത കുബൂസ് പോലൊരു സൂര്യൻ. വേഗം ദഹിച്ചു പോട്ടെ ലോകം. കഴിച്ചതെന്താണിപ്പോൾ? ചെമ്മണ്ണ് അടുപ്പ് കോരിയെടുത്ത കുബൂസ് പോലൊരു സൂര്യൻ. വേഗം ദഹിച്ചു പോട്ടെ ലോകം. മടുത്തു കാണരുതിനി ഈ മോർച്ചറി വളപ്പിലെങ്ങും കവിതയെ. മരിച്ചവർക്കോ തികയില്ലിവിടം, കടന്നു പോകൂ ദൂരെ. മടുത്തു കാണരുതിനി ഈ മോർച്ചറി വളപ്പിലെങ്ങും കവിതയെ. മരിച്ചവർക്കോ തികയില്ലിവിടം, കടന്നു പോകൂ ദൂരെ. നിനക്ക് കഴിയാമിനി വേദനയുടെ വിവർത്തന ക്യാമ്പൊന്നിൽ, സമാന പദമില്ലാത്തൊരു ഭാഷയിൽ സാഹിത്യോത്സവ നഗറിൽ. നിനക്കു കഴിയാമിനി വേദനയുടെ വിവർത്തന ക്യാമ്പൊന്നിൽ, സമാന പദമില്ലാത്തൊരു ഭാഷയിൽ സാഹിത്യോത്സവ നഗറിൽ. Vidhya Hegde. She will be reading her poem in English and in Kannada, and Neha will be reading the English translation. She wrote this poem on Gandhi. Yeah. ಬಾಪು, ನನ್ನ ನಿಮ್ಮ ಮೊದಲ ಭೇಟಿ ಶಾಲೆಯಲ್ಲಿ. ಅಂದು ನೀವು ಕಂಡಿದ್ದಿರಿ ಗೋಡೆಗೆ ನೇತಿದ್ದ ಚೌಕಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ. ಅದೊಂದು ಮುಂಜಾನೆ ಹೇಳಿದ್ದರು, ಇಂದು ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯದ ದಿನ. ಭಾಷಣದ ತುಂಬ ನೀವೇ ಇದ್ದಿರಿ. ತುಟಿ ಪಿಟಿಕ್ಕೆನ್ನದೆ ಕೇಳಿಸಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಿದ್ದಿರಿ ಚೌಕಟ್ಟಿನಲ್ಲಿದ್ದರು. ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಹುಳು ಹೊಕ್ಕಿತ್ತು. ಬಂದೆ ಮನೆಗೆ. ಜಗುಲಿಯಲ್ಲಿ ಹಿರಿಯರ ರೂಲ್, ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ನೀರೇ, ಕಾಫಿ ಇಲ್ಲ, ಅದು ದುರಭ್ಯಾಸ. ದೊಡ್ಡವರು ಕುಡಿಯುತ್ತಾರಲ್ಲ ಅದು. ಹುಳು ಕೆಲಸಕ್ಕಿಳಿದಿತ್ತು. ಅರೆ, ಈ ಪ್ರಶ್ನೆ ಬಂದಿತ್ತು ಎಲ್ಲಿಂದ? ಗೋಡೆ ನೋಡಿದೆ, ಕಾಣಲಿಲ್ಲ ಏನೂ. ಸುಳ್ಳು ಸಿಕ್ಕಿಸಿತ್ತು ನನ್ನ ಪೆಟ್ಟು ಬೈಗುಳ ರಂಪ. ಹೇಳಿಲ್ಲವೇ ಗಾಂಧೀಜಿ ಸತ್ಯ ನುಡಿ ಎಂದು? ಸತ್ಯ ಹರಿಶ್ಚಂದ್ರ, ಸತ್ಯ ಹರಿಶ್ಚಂದ್ರ. ಪ್ರಭಾವಿತರಾಗಿದ್ದಿರಂತೆ ನೀವು ನಾಟಕದಿಂದ. ಹಾಗಿದ್ದರೆ ಗೊತ್ತಿದೆಯಲ್ಲ ನಿಮಗೂ ಸತ್ಯ ಹೇಳಿ ಸರಿದಿದ್ದ ಗೂಡಿನಿಂದ. ಕೆಲವರ ಬಾಯಲ್ಲಿ ಅವ ಗಾಂಧಿವಾದಿ. ಅದ ಕೇಳಿದವರು, ಓಹೋ ಗಾಂಧಿಯ ವಕೀಲನೇ. ನಗು ನಗು ನಗು. ಧರ್ಮ ಕರ್ಮಗಳ ಜಿಜ್ಞಾಸೆ, ಸ್ಥಿತಪ್ರಜ್ಞನ ನಾಮ, ಮನುಷ್ಯತ್ವದ ಹುಡುಕಾಟ. ಬಾಪು, ಎಟಕುತ್ತಿಲ್ಲ ಚೌಕಟ್ಟು ಅನ್ನಿಸುತ್ತದೆ ಬಾಪು. ಅಂತರಂಗ ಕಿಳಿಸದೇ ಇದ್ದು ಆಗಲೂ ಇಡುತ್ತೇವೆ ಚೌಕಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಈಗಲೂ. ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಮೊದಲು ನೀವು, ಕೊನೆಗೆ ನಾನು. ಆದರೂ ಮುತ್ತಾತ, ತಾತ, ಮಗ, ಮೊಮ್ಮಗ. ಗತ ಭವಿಷ್ಯದೊಳಗೆ ಇಂದೂ ಇಲ್ಲವೇ ಬಾಪು? ಯಾರೋ ಹಾಕಿದ ಚೌಕಟ್ಟಿನಿಂದ ನೋಡಬೇಕೇಕೆ ನಾನು? ಇಂದು ನನ್ನದಲ್ಲವೇ ಬಾಪು? ಗೋಡೆ ಕೆಡವಿದ್ದೇನೆ, ಚೌಕಟ್ಟು ಮಾಯಾ. English translation. Bapu. Our first
in school. You were there, in the frame, hung on the wall. One morning they said, "Today is Independence Day." You were all over the speech. From the frame, you were listening without saying a word. Independence, a worm had crept in, came home to the elders' rule in the veranda. Children must have only water, neither tea nor coffee. It's bad habit. But the elders drink. What about that? The worm was at its work. Oh dear. Where did this question come from? I looked at the wall, but found nothing. The light trapped me. Beating, yelling, ruckus. Didn't Gandhiji say, "Speak the truth"? Truth. Harishchandra. You were inspired by the play Satya Harishchandra, weren't you? Then don't you know that he was put aside for speaking the truth? Some say he is Gandhivadi. Its listeners say, "Oh, he's an advocate of Gandhi." Laugh and laugh and more laugh. The discussion of dharma and karma, the utterance of sthita prajna, the search of humanity. Bapu, I just can't reach the frame. Bapu, I feel without taking you deeper in our mind, we keep you still in the very frame. You are first in all the times, and I in the end. But in the generations that have passed and in the future, isn't Bapu there too? Should I see from the frame of the others? Should I not have my own? I have destroyed the wall, and so the frame is gone. Thank you. Wow. Thank you, Vidhya. Anamika ने पंपा पंपा में रात भर दुख बहा, रक्त में कंपन और राग दोनों था। आधी रात का मालकौंस, डुंडुल की आवाज, कोई मरा तो नहीं। किताबों के बीच छोड़कर ही अपना सिर वो जाती रही बिस्तर पर। उस दिन भी बेसिर ही मिली वो बिस्तर पर। उसका सिर किताबों के बीच ढूंढा, खोजी कुत्तों ने। कोहरे भटके हुए पंछी हैं, वे झरोखे टहनियाँ खोजते खोजते फैल गए हैं ठंडे होकर। वह बेटिंग की तरह बंधी है, नन्ही नन्ही चींटियाँ निगल जाएंगी बड़े बड़े आदमियों को। आग की बाहों में पला नन्हा धुआं फैल गया है आस पास। कोहरे से बतियाता धुआं माँ के नाम में लिखकर आया है आग अभी अभी। रेत का महीना तो बस एक बार ही आया जीवन में, जीवन भर जल में डूबी रही बिरजा। तुम्हारा नाम बिरजा किसने रखा? मेरी माँ के दोस्त ने। वह माला भूटीपारा के बंगाली स्कूल में संगीत पढ़ाता था। बिरजा का मतलब फूल। तुम्हें कुकबोरोक आती है? हाँ, उससे मीठा कुछ और है क्या? मृत्यु के इस पार तुम्हारी आवाज़ नहीं होगी, यहाँ तुम्हारी हंसी नहीं होगी। छोटी आंखों से इतनी बड़ी दुनिया देखी, बड़ी फीकी थी। कितने तो लोग थे, कितने रंग हैं,
हम सबों के लिए कहाँ आए होते हैं, बस कुछ लोगों के लिए आए होते हैं और उनसे ही रूठ कर फिर चले जाते हैं। खट खट की आवाज़ और एक एक कर धंसते शब्द कागज सलीब है जिस पर हम यीशु टांगते हैं। वह हर शब्द प्रभु होता है जिसका स्रोत दुख होता है। आदमी कितना निरीह है ना, मगर उसे लगता है कि वह 56 तोपों से बना है। ब्रह्मपुत्र के तट पर बैठकर तुमने मुझे अनिरुद्ध और उषा की प्रेम कथा सुनाई। तुम्हें शायद याद नहीं होगी, कल जब वह गया तो मुझे कृष्ण और वानासुर ब्रह्मपुत्र की लहरों पर युद्ध करते मिले। लहरें उफन रही थी, रक्त बह रहा था। सुखोई बेस के पास टीन की छप्पर वाली दुकान पर चाय पी, बिल्कुल मीठी नहीं लगी। नीला छाता टूट गया है, बारिश हो रही है। भीगता हुआ वह घर लौटा। घर पहले से ही बहुत गीला था। मैं 12 वर्षों से इसके साथ रोया हूँ। अब दीवारें झुककर अपना कंधा दे देती हैं, छत माथा सहलाती है और रसोई बेडरूम तक आ जाती है। एक बार फिर किपसायर चलोगे मेरे साथ? माउंट सरमाती बुला रही है कि फिर का पृथ्वी स्टेशन। इस बार सर्दियों में सरमाती बर्फ से ढक गई। सालोमी और मिमी की गुफाएं बुलाती हैं। आखिरी बार कोई तुमसे कुछ कहना चाह रहा है। तुम व्यस्त और सख्त एक साथ हुए जा रहे हो। तुम्हारी आवाज में चील की आवाज घुल गई है। तुम कभी शेर थे, कभी मेमना। चील कब हुए? शुक्रिया। Thank you, Anamika. यहाँ आके लिख रहे क्या कल रात? ये तो आपशी कवि जैसी है, बैठे बैठे। She slept 4 in the morning. Okay. Now I'm going to recite my poem, Kanaka Hama. ಕೊಳ ಮೀನ್ಸ್ ಕುಳಂ. ಕಾಡಿನ ಕೆರೆಯಂತೆ ಇದ್ದೇನೆ ಈ ಕ್ಷಣ, ತುಂಬಿಕೊಂಡು ನೆಲವನ್ನು ತಬ್ಬಿಕೊಂಡು. ದಟ್ಟ ಏಕಾಂತ ಮರಮರವಾಗಿ ಮರೆಯಾಗಿಸಿದೆ. ಆಕಾಶ, ಸೂರ್ಯ, ಚಂದ್ರ, ತಾರಾದಿಗಳಿಂದ ಹಕ್ಕಿಗಳು ಮತ್ತು ಪ್ರಾಣಿಗಳು, ಈ ಯೋಚನೆಗಳು ನನ್ನನ್ನು ಕುಡಿಯಲು ಬರುತ್ತವೆ. ಹಿಮದಂತೆ ಗಟ್ಟಿಯಾದ ಬೆಳ್ಳನೆಯ ಏಕಾಂತವನ್ನು ಹಿಡಿದು ಕೇಳುತ್ತೇನೆ. ಹಿಮದಂತೆ ಗಟ್ಟಿಯಾದ ಬೆಳ್ಳನೆಯ ಏಕಾಂತವನ್ನು ಹಿಡಿದು ಕೇಳುತ್ತೇನೆ. ಮಾತನಾಡು, ಮಾತನಾಡು. ಅಪ್ರಮೇಯನ ಕಿರಣಗಳು ಒಂದೊಂದಾಗಿ ನನ್ನನ್ನು ಮುಟ್ಟುವ ಮೊದಲು, ಅವ ನನ್ನೊಳಗೆ ಇಳಿಯುವ ಮೊದಲು, ಮೌನ ಕಣಿವೆಯಲ್ಲಿ ಬೆಳಗಾಗುವ ಮೊದಲು. I read the English translation. This I wrote long ago. But, before the dawn. Original Kulamana, a pond, but in translation, this is Arundhati Subramaniam has translated that. I am like a pond in the forest at this very moment, full, embracing the earth, dense loneliness, like murmuring trees. Conceal me from sky, sun, moon, elements, thoughts, or birds and animals that come to drink me. I seize this loneliness, admiring and white like snow,
Sorry. I seize this loneliness, adamantine and white like snow, and say, take to me, before the race of the Manish चश्मा नहीं पहने. I'm realizing. Before the rays of the immeasurable one touch me, before dawn enters the silent valley. Thank you. Sangeetha Barve, Marathi. I read first Marathi and then translated in Hindi. मराठी मुक्ती. पिंजऱ्यातल्या पोपटाप्रमाणे मी सुद्धा पिंजऱ्यात होते तेव्हा एक बरं होतं. पिंजऱ्यातल्या पोपटाप्रमाणे मी सुद्धा पिंजऱ्यात होते तेव्हा एक बरं होतं. दाणा पाणी सारं काही वेळच्या वेळी मिळत होतं. पिंजऱ्याचं दार उघडून बाहेर जायचं ठरवलं. पिंजऱ्याचं दार उघडून बाहेर जायचं ठरवलं. काहींनी कौतुक केलं, काहींनी नाक मुरडलं. नाक मुरडणारे म्हणाले, बघतोच मी जातेच कशी. नाक मुरडणारे म्हणाले, बघतोच मी जातेच कशी. कौतुक करणारे म्हणाले, जाऊ देत तिला, तिचे पंख आपल्याच पाशी, तिचे पंख आपल्याच पाशी. हिंदी सुरभा कोरे ने ट्रांसलेट किए हैं. मुक्ति. पिंजड़े में बंद तोते की तरह मैं भी पिंजड़े में बंद थी. पिंजड़े में बंद तोते की तरह मैं भी पिंजड़े में बंद थी. तब एक बात अच्छी थी, दाना पानी सब कुछ समय पर मिल जाता था. पिंजड़े का दरवाजा खोलकर जब बाहर आने की सोची, कुछ लोगों ने सराहना की, कुछ की बहुएं तन गई. पिंजड़े का दरवाजा खोलकर जब बाहर आने की सोची, कुछ लोगों ने सराहना की, कुछ की भौवें तन गई. जिनकी भौवें तनी थी उन्होंने कहा, देखते हैं कैसे बाहर जाती है. जिनकी भौवें तनी थी उन्होंने कहा, देखते हैं कैसे बाहर जाती है. सराहना करने वालों ने कहा, जाने दो उसे, उसके पर तो हमारे पास ही है, उसके पर तो हमारे पास है. क्या किया जाए. हिंदी में है. समुंदर की अजस्त्र लहर मेरे भीतर टूट चुकी है. समुंदर की अजस्त्र लहर मेरे भीतर टूट चुकी है. देह का फटा पाल सिर्फ लहरा रहा है तूफान में. तह से मिलने वाला झपट्टा ऐसा कि जैसे तिमिंगल अपनी पूंछ से आघात कर रहा हो. तह से मिलने वाला झपट्टा ऐसा कि जैसे तिमिंगल अपनी पूंछ से आघात कर रहा हो. डूब रही हूँ, तैर रही हूँ और नाक मुंह में खारा पानी. डूब रही हूँ, तैर रही हूँ और नाक मुंह में खारा पानी. हो रही हूँ ऊपर नीचे, तिस पर ये डरावना ज्वार, तिस पर ये डरावना ज्वार. क्या किया जाए, क्या किया जाए. टूटी हुई तख्ती को पकड़कर लहर पर सवार हो जाओ. टूटी हुई तख्ती पर पकड़कर लहर पर सवार हो जाओ, या तरल रूप लेकर पानी में ही धुल जाओ, या तरल रूप लेकर पानी में ही मिल जाओ. धन्यवाद. Sakoon Singh. Hi, I don't know if you're familiar with the kiss of Heer and Ranjha.
which was written, of course, by various people at various points in time. The earliest one is by Damodar, which is in Punjabi. But Kissa as a form came into the Punjabi language via Persian. And one of the most renowned Kissas of Heer Ranjha is one written by Waris Shah. So Waris Shah की जो हीर है, it's supposed to be सबसे ज़्यादा मकबूल जो है, you know, it found a way into people's heart in Punjab. So in 2022, it was 300 years of Waris Shah, and I got an opportunity to somewhat translate bits from Heer Ranjha. And I thought, you know, it will be a good idea to share a bit of Heer Ranjha with the audience today. One thing about Heer is that it's sung, it's performed. And the tune remains unchanged. I mean, it's always rendered in the same tune. So I thought before I read my English translation, which is going to be very insipid, like, you know, it's not a patch on the original. It's not a patch on, you know, the way it's rendered and sung in Punjabi. So I thought you know, getting inspired from everybody, and since, you know, it's a bunch where, you know, I see a lot of performing arts. I'm no singer, but मेरे को थोड़ी हिम्मत मिली कि चलो मैं थोड़ा सा flavor देती हूँ कि you know, how Heer is sung. So I'll first sing 2 lines from Heer, and then I'll come to the translated part. और जो translated part है वो Heer की beauty के बारे में. It's that passage which deals with Heer's beauty. And it's about her physical beauty, all of the physical attributes of Heer's beauty. But let that not mislead you. मतलब Heer is a highly subversive text. मतलब Heer एक ऐसा text है जिसमें love और revolution एक तरह से interchangeable हैं. तो थोड़ा सा मैं सुनाती हूँ पहले, फिर मैं थोड़ा translation पढ़ूंगी और फिर corresponding वो lines थोड़ा सुनाऊंगी, and then we'll go ahead. तो एक जो 2 lines मेरे को याद ही रहती हैं, you know, how I got introduced to Heer, because Heer is not something that you learn in school. It's like an earworm. वो आपके कानों में पड़ जाता है, being in Punjab. And it's one of those texts जिसके बारे में I don't remember who said it, कि उन्होंने ये बोला था कि अगर सारा पंजाब destroy हो जाए, if nothing is left, and if only Heer survives, then you'll be able to get some idea what Punjab is all about. Because it's not just a love story. The minutiae and the details about the life in Punjab that you find in this, you know, kissa is, you know, astounding. The detail with which Waris Shah talks about Punjab. So I'll just sing those 2 lines and then come to the translation. So, yeah. Sing the whole and then English. Okay, all right. I'll take that suggestion. हीर आँख दी जोगिया झूठ बोले ते कौन विछड़े यार मिलावदा. She says the jogi का reference आया था ascetic का. She's telling that you lie, you know, nobody can really make me meet my lover now. She's already married to another man, and she says you're lying. There's no way I can meet him again. Oh, ऐसा कोई ना मिले वे मैं ढूंढ थकी ते जेड़ा गया मोड़ ले आवदा. So there is some bairag in this, you know, some, you know, like sadness of separation, and that's how the tune goes. काही हीर दी करे तारीफ शायर मथे चमकदा हुस्न महताब दा जी हो खूनी चुंडियां रात ज्यों चन द्वाले ते सुर्ख रंग ज्यों
lines correspond to what I translated, where he says that which is this poet who's going to talk about his beauty. And then he talks about each of the, like bit by bit, he reconstructs her. So the English translation, which is going to be most insipid, and I have no credit to take, but this is the... It's going to be very, very opposite of insipid. Okay. So what fitting praise can the poet possibly sing for here? On her youthful forehead gleams the splendor of moon, and the luminous moon surrounded by the night skies of her tresses, flaming like the scarlet of red wine. Now there was a bit of, attempt on my part also to romanticize it and give it that idiom of the romantic poets. So it might seem very like, of another era, but I think try to capture, the feeling therein, and the corresponding vocabulary that I could look for was in the way romantics talk about beauty somewhat. She prances around with her friends, flapping about like the wings of a swallow, delicate eyes innocent like the fawn's, and on her cheeks full roses quiver. Her eyebrows arched like the vaults of city Lahore. Is there really an end to her beauty? Dark gold gleams in the rims of her eyes and gliding off the edges, rising like the battalions of Punjab taking on Hind. She walks with abandon, swaying on sides like the aristocrat's unhinged elephant. Those who wish to catch a glimpse of her must brace themselves for the sight. On her exquisite face, fine expressions glide like flourishes of calligraphy in a master's book. A glimpse of her is to witness the celestial Laylatul Qadr, the night of revelation. So this is where it gets mystical also, that it's not just about her appearance. Red luscious lips like crimson rubies, chin like apple from far off lands, pearly whites of her teeth set like rows of smooth pomegranate beads, nose aquiline like the sharp edge of a heritage sword, tresses like serpents guarding treasures, neck slender like cranes, fingers tapering like bean pods, hands smooth like the budding leaves of chinar. Her lips stained with the bark slay many. The men then go combing through the bazaar looking for the notorious murderer. Her arms like buttery dough, her fair chest like marble peeping from under the Ganges. She's a fairy queen sister, she stands out in thousands, she dallies with her friends, the conceited one, and runs amok like an impish fawn. She seems sculpted to perfection, having stolen the beams from the moon. She ambles in and out, slaying many, and then flies away like the crane that dithers out of the line, separating from her flying companions. Is she a princess from Lanka, or one from the court of Indra, a fairy emerging out of moonlight? Love oozes out of every pore, like a raga from a vibrating strings of an instrument. She walks with a renewed zest, like advancing bands from Kashmir. And dressed to the nines, this undertaker saunters through the bazaar. Whose turn is it today? Varisha, the one who comes with beseeching eyes, falls down in this game of dice. Thank you very much. Thank you very much, Sakoonji. Wonderful.